En este tutorial aprenderás cómo cambiar el sonido de notificación de correo de Gmail. Lo primero que debes hacer es descargar Gmail Notifier. Para ello, ve a www.gmailnotifier.com y haz clic en el botón de descarga. Luego, sigue los pasos para su instalación. Una vez hecho esto, ve al menú Inicio y selecciona Panel de control. Escoge Apariencia y personalización y luego haz clic en Cambiar efectos de sonido. En la ventana que aparece, asegúrate de estar en la pestaña Sonido y luego escoge en la lista la opción Notificación de correo nuevo. A continuación, haz clic en la lista desplegable Sonidos que se encuentra en la parte inferior y escoge el sonido que desees utilizar. Luego, haz clic en Aplicar y luego Aceptar. De esta manera, has aprendido cómo cambiar el sonido de notificación de correo de Gmail.